Okay, bekkunore juju, patturu turu, good morning. Je alochonagan guribong, already tumi goto helle amar oi advertisement an dekko. Te se loge ikkunu amar bottomane je timeline an age, amar je siyen degor, ama ecche alochonar topic ko hi. Te alochonar topic ko olode ama bottoman Parbotto Chottogramor prekkapot onusare andolonor goti ebong bobissot hi odo jar ebong bottoman prekkapottan je ami campaign gorir, siyen olode ei Sontu Larmar netrittor ugure. Te Sontu Larma je ei muhutte Bangladesh sorkar adha samorik bahini onei oi ba sorkaror modot puste, senabahinir modot puste je Parbotto Chottogramor andolonor odhikaror name je manobodhikar longhon gorer, je onoitik hamani gorer, jeni hina hoide ei amar jador Parbotto Chottogramor rajnitik obokkoi, samajik obokkoi, sanskritik obokkoyor, se loge amar jador ostitto sej oi jalloi. Sobcheye dukkojonok bepar olode ama Parbotto Chottogramot je ekkan andolonor dharabahikota, odhikar rokkatte, sangbidhanik odhikar, amar ostitto rokkatte je ekkan andolonor dharabahikota thana usit, uggo jatir, jador idu, sei prekkapottan ami Sontu Larmar netrittor maddhome ami are peleyei ebong ami hina hoide dhire dhire sej oi jelloi. Te Parbotto Chottogramot dirgho andolonor name ei biplob, odhikar adayor lokke songramor name je Sontu Larma ebong tar netrittadin je PCJSS-or niti, rajnitik niti ho ba nijor sartonnesi niti ho, tarpore Sontu Larmar ei je protihingsar niti ho, Sontu Larmar je protisodor niti ho, sini loi amar rajnitik hina hoide bimuk onar pisone onek kichu karon age bili mui mone gorong. Te jai hok, mui sei bepare Sanjoy dattun mui bijer gurim, mui Sanjoy dattun sunibar sange, ei je tor bektigoto mot onusare, ei je Sontu Larma tar andolonor name sasok gostir modode bina nirbachone, bina protidonditai ei je goto 3 dosok dhurinei je khomotat age, khomotat thenei te hi andolon gorer, te hi hina hoide ei jadotte ham gorer, na hina hoide netritto dhuri rageye, na ostitto rokkatte ham gorer, na hi hina hoide ei te sorkaror modot pusto onei oi je Parbotto Chottogramor aggression-an, sasok gostir aggression-an bar bar bastobayon gorer. Te ei je mui ja kichu mo bektigoto handogenottun hongotte, mui do goto hille tara Jatisonghottun o hina hoide ei je bohiskar oyon bilinei ekkan news sunilung. Nije mui prottokkhodorshi hisebe bare ekkan protibedon baneyong, bibriti diyong. Se hoito jonogonune hoboro pan, public-e hoboro pan, news tius oye se bepare. Te tor bektigoto motamottan hi Sanjoy da? Se bepare tui ekkana ei Parbotto Chottogramo manuchchunoi tui judi ekkana khulasa goroj. Dhonnobad, Priti. Siyan do tui je hodan hole je prekkapottan Sontu Larmar netritte hi andolon soler ba e jabot ki soli icche, bottomane te je obostanot age sorkaror loge, ortat ancholik porisodor chairman-ot thenei te hi jummo jonogonor andolonor pokke age, othoba te hi jummo jonogonor andolonor ekjon sorik kina kimba andolon gorer kina. Te siyan hobar agedi mui hombe, ei je antorjatik je manobadhikar ain age, antorjatik manobadhikar ainor ei bhasai jiyan hoi, je hono ekkan dejot sorkarei muloto manobadhikar longhon gorede. Siyan directly ok, indirectly ok. Ortat suppose duri police-or darai, army-r darai, kimba sorkaror manujor darai hono hiju manobadhikar longhon oi, siyan olode sorasori directly manobadhikar longhon by the state or by the government. Ar indirectly olode sorkaror loge thenei te khomotat ongshogrohon gurinei guri, jemon ei sorkaror ekko ongso, othoso ekko aro te bektigoto ijebe ei dabi gurinei guri judi hono kisu gore, siyan olode indirectly ekkan manobadhikar longhon. Esarao Judi ba dejot, je hono ekkan dejot je hono dhoronor manobadhikar longhon oi, sorkaror baire, orthat sorkaror manuj bara hono ekko manjor darai, siyeno indirectly sorkaror ugure jai, sorkare dayi. Karon sorkar bo olode goda dejor ebong jonogonor ei odhikar rokkatte, nirapotta rokkatte sorkar oyede. Te se karone je hono dhoronor manobadhikar longhon ok na keno, siyan sorkaror ugure dai bortai. Te ei khetre Parbotto, bishesh guri Bangladeshor bottoman ebong Parbotto Chottogramor khetre ami digitte sidu Bangladeshor sorkaror protinidhi jemon military ebong tar besamorik prosason age, sei somare Sontu Larmao ekjon ancholik porisodor chairman ijebe ebong sorkarottun sujog subide lonei loi sorkaror khomota bagabagi gurinei te siyot boi age. Te je icche mane tar ekko bektigoto paramilitary bahini gurinei guri sidu Parbotto Chottogramot bibhinno dhoronor ei ham sale jar, jiyanore ami hoi beye beye maramari, griho juddho sale jar, nirmul ponthi onei oite ekkan je ham sale jar, orthat jara somalochona goron, andolon songramo hoda hon, jonogono odhikaro hoda hon, tarare te nirmul guribatte te je haman sale jar, ekko paramilitary loi, siyan olode manobadhikar longhon. Ar siyan jodi manobadhikar longhon oide oi, tahole ei je Jatisongho kimba onno onno je manobadhikar forum age antorjatik bhabe, se manobadhikar ei songgotonot, se forumot kimba conference meetingot ekko manobadhikar longhonkari songgotone protinidhi ijebe jei no pare. Siyan olode antorjatik ain kimba antorjatik niyom. Te icche jemon ei tui ekkana agendi hole, tor sona mote je JSS, Jatisonghor je kine ei indigenous bishoyok manobadhikar conference soler, sittun out gora hi? Hebar oi hoda. Karon hotte JSS e siyot te jodi JSS ijebe kormi ijebe jodi te siyot jadi oi, te eki bhabe te manobadhikar longhon gore. Tumi hoyekdin ageyo dekko icche 10-15 din ojalloi soi jon niriho manuj, tara judiyo hodon sigun mane tara birodhi pokko UPDF kimba onno onno songgotonor kormi ba tarare sohojogita goron se ijebe tara nejeyon. Te tara olode nije manobadhikar longhon gotton. Te tara nije judi manobadhikar longhon goronde oi, tara hikke ugure thei paribe se iyot antorjatik ekko manobadhikar songsthar ekko conference-ot tara thei no paron. Te judi tara oide oi je sittu bohiskar gora hande oi, siyan olode hi hoide antorjatik manobadhikar aine sothik siddhanto. Siyan sothik tara siddhanto loyon. Karon ekko party ba ekko songgothone judi te nije manobadhikar longhon gore, se songgothon aro hono ekkan manobadhikar forumot jeinei je, conference-ot jeinei je manobadhikar rokkar bepare hoda hoi no pare. Karon ekibhabe te manobadhikar longhon gore de. Te Parbotto Chottogramot Sontu Larma se manobadhikar longhon guri ejette ecche dirghodin dhuri. Ei je bhratrighati songhat, amar amar moddhe maramari, iyan olode boro dhoronor ekko manobadhikar longhon, ebong jiyan ore genocide koi, bana manobadhikar longhon noi, iyan olode joto dhoronor manobota birodhi kormokando siyan. Ekkan genocide, ekko goda jador ekkan dhongso prokriyate je sala. Te se manuchor protinidhi, se songgothonor protinidhi, hidikken guri Jatisongho othoba onnanno antarjatik forumot tara manobadhikar kormi ijebe manobadhikar rokkatte ham guri paribe, se hodan babile obossoi bujo jadi tara no pariba. Te jai hok, mui ar lamba hijut no jem. Sontu Larma ei jabot je somosto hamani guri icche, andolonor nam dindi, sei 70 dosok hoite icche porjonto, sini bekkani andolonor pokke te hono hamoi no gore. Orthat tar jibonot te bana bhog gorette, te hono andolon no gore. Je somosto ei andolon soli icche 70 dosok hoite icche porjonto, se andolon songramor darai ja ja kisu harabor moddhe ekta gom paji, jador pokke paji, sorkare sujog subide diye, te sini bhog gorette. Te nije honodin andolon songram no gore. Oi pare tar purbo purujor mane hodokkani ei family goto tar je obodan, jemon je Krishna Kishore te je mane sikkha andolon gocche ebong M N Larma te je ei 70 dosogo andolon songram ei toyar gocche, Hill Tracts-ot manuchunore mane jagoron sristi guri diye. Sei somosto je obodan tar bhei kimba tar jetta ba tar family, sei obodanan te bhog gorette. Te nije honodin andolon songram no gore. Te sob somoi andolon songramanore gola tibi hotte guribatte ham gocche de. Bottomaneyo sorkaror loge thenei te jela ancholik porisodot ei je mane ei Yunus moulobadi ekko sorkar, se somare senabahini, taraloi sohojogita ek somare thenei te je haman gore, bhratrighati je songhattan salinei jar, je niriho manuj opohoron gore, siyan andolon songramor ekkebare birodhi. Pokke do noi oi. Sutorang ek hotai mui hom be, Sontu Larma olode Jummo jonogonor ostitto rokka kimba matribhumi rokkar je andolon songram soli icche ebo soler, bobissote solibo, siyano prodhan bada, prodhan ontorai olode ei Sontu Larma. Haje ittun ar mui besi no homa, siyan manucchunottun bujona dorkar. Siyan jodi manucchune no bujon de, tahole jatto dhongso oi jebo. Dhonnobad. Okay, dhonnobad Sanjay da. Mui arokkan besi ecche je alochonar amar je bishoybostu, exactly mui jodi honge oi bile ami mui ekko sonchalok ijebe ba sonchalok noi, mui je hodagan hobar sang, ami je ei alochonar maddhome Parbotto Chottogramot totha amar jidukko pahari odibasi manuj agon, bishesh gurinei torun projonmore je battagan diber sei, siyen olode ei Sanjay da tui je hodagan hole, je Sontu Larma jonommo andolon bimukh, andolon birodhi, jen andolon gori udi, siyen te hi nang hoide gola sibinei hotta gore. Jemon keu jone judi alada guri babon, te siyen domon gore. Jemon bile tui jotoi gom o, ba jotoi tui alada guri chinte goroj, jekkene alada guri kichu ekkan gom baboj, sekke te siyeno birodhi oi darai, te siyen sottur oi darai, te siyen domon gore. Ek hodai Sontu Larma ei je te jiyen sai siyen olode bana te netritto dido, te jiyen hoi siyen sotik, bakigun bekkun betik, hono jone neta no odak, hono jone aro andolon no guridak, siyen do bastobe ei dirgho somoy dhurinei Parbotto Chottogramot promanito. Sei loge je jinissan promanito ama idu poriskar ekdom, Sontu Larma netrittadin, Sontu Larma ebong tar netrittadin je ejor niti, rajniti, policy Parbotto Chottogram totha bohirbiccho idu promanito de je ei Sontu Larma manchore nirmul guribette jene je te nije nirmul oi jalloi, te Sontu Larma te andolonor gotte, andolonor mukhuj purinei te nijei hi nang hoide andolonor bimukh, te nijei manchore je sorkaror modot pusto senabahini sristi, dalal, jat birodhi je tokma de manchore. Te ikkunu bastob khetre je dega jatte te nijei do sorkaror modot pusto. Asole tei hi nang hoide sorkaror modot pusto oi age, tei hi nang hoide senabahini sohojogita loi age. Ek. Te dui jinissan olode Sontu Larma tar rajnitik career ebong bektigoto career, tar andolonor career, tar dirgho netritto dankari songothon PCJSS, hi nang hoide, nirmul oi jalloi, gure darai no paribo ar, mane tar darai ar hono kichu sombhob noi. Sei prekkhapote tui Parbotto Chottogramo manuchunore ba torun projonmore hi hobe, henekkuri hobe Sanjay da, je tui henekkuri bujei dibe je Sontu Larma no obo, Sontu Larma hi nang hoide andolonot gotit phiri no paribo ar, netritto di no paribo ar, ar plus hi nang hoide te ei je potonor, je hendekkuri potonor, ei je mui ja mone gorong, mui ekkari tore judi hing donge oi, bile Bharatborshottun te hi nang hoide already kick out oye. Bharot, ei je Bharodot Tripura, Mizoramot je dirgho tara 40 hoite 50 bojoror samrajyo, te ekkuno siyen tara pore totally areyon. Bar bar news-ot ejer, ami bektigoto bhabe siyen upolobdhi gurir ek. Dui olode ei je te onoitik ebong hi nang hoide adorsottun bicchuto oinei hi nang hoide sorkaror lejor bitti gurinei manobadhikar longhon gorer. Mor jana mote ekkan dharona onujayi Parbotto Chottogramot, bishesh guri 97-or por, Shanti Chuktir por por hi nang hoide ei kom se kom 5 hoite 6 hajar manuj hi nang hoide hottar shikar oyon. Ekko dibe manuj noi, ekko dibe manuj noi. 5 hoite 6 hajaror ugure manuj hi nang hoide iye oyon, hottar shikar oyon, te hajar hajar manuj khun, gum, opohoron, muktipon de oye. Te se khetre ei je hi nang hoide tor Parbotto, iye, notun generation-ore tui hi hobe? Ei tui henekkuri bujebar saj hi nang hoide, tor message-an hi? Na, na, iya, to speaker bo off, to speaker bo off, suni ta. Accha, dhonnobad. Ei goto July August-ot je Bangladeshot andolon songram oye, mane goto bosor, se andolon songramor phole je Sheikh Hasina poton oye ebong Sheikh Hasinar doloi puro ekke nisiddho oneyo hoda nei ar. Jiju netribrindo jiun agon siun bekkun Bharotot tara obosthan gotton. Te se poriprekkite ami je dirghodin dhorine goto se July Augustor por hoite icche porjonto ami hotte Parbotto Chottogramor odhikar adayotte orthat ostitto rokkhatte amattun andolon songram gora puribo ebong se andolon songraman guriballa je poribesh toyar oye, se poribesh toyar onar karone chatrogune bishesh gurine tara madot lammon. Goto September, October hoite tara madot lammon ebong siyen dega jai de Songhat Boisomyo Birodhi Pahari Chhatro Andolon nam dinei tara bibhinno dhoronor somabesh gocchon, hajar hajar manujor tara somabesh gocchon, tara egottor dak diyon. Ebong se egottoror dak dinedi tara goda Parbotto Chottogramor je somosto ei iun elak, ei manuchun elak, se manuchunore se manuchunore hi hoide sidikken gurinei dak de oye, dak dinedi tara okkoboddo oyon chatrogun, ebong se chatrogun okkoboddo onei goda Parbotto Chottogramor jonogon ebong sidu je somosto rajnoitik party agon, songothon agon, tarayo siyanot onupranito onei tara hi hoide okkoboddo obar dak diyon. Se somoy hoite amiyo ekibhabe se hoda hoyesi je okkoboddo onei andolon songram gorana, ostitto rokka gorana, se hodan amiyo bar bar hoyesi. Te se hodan ami bar bar hona sotteyo ami dikke de Sontu Larma te do se okko dagot noi ese, noi ne noi te hi gocche, borong se okkoboddo chatrogunore bibhinno dhoronor tokma dinedi, UPDF-or netritte tara ham gotton, kimba onno songothonor netritte tara ham gotton, bidejottun tenga hene tara se somosto hodani hodon, sidik guri hone hoi tarare sotrobongo guri dibar chesta hocche, ebong sotrobongo guri dibar chesta goranar poredi tara aro onno policy-r maddhome hiju chatrore bagei nineni, hiju chatrore humki dinedi se andolonan te bangi dibar chesta hocche. Te haje ei je idaning kale se andolon, siyan te ei haman guri ejette se 70 dosok hoite ei andolonan porjonto te se haman guri ejje. 1975 salot je Parbotto Chottogram Jonosonghoti Somiti andolon songramon lai sekke somoyot je bepok prostuti loye ebong bepok bhabe andolon songram guribar se andolon songraman Sontu Larma tar nijor bhog bilasor karone, tar nijor subidar karone Bangladesh sorkaro idu arrest onei hi hobo, te jelot jiye ebong jelot jeinei je se andolon songramor je policy, je gopon ei tara porikolpona, se somosto ini bekkani te sorkaro idu te hoi dibo. Ebong hoi dinedi tare hoyek bojor pore 1980 salot tara sari diyon, ebong tara sari diyon, ene sari no don, se porikolponar bhittite hidikke oi Parbotto Chottogramo santi protistha gora jai, orthat Bangladesh sorkare jiyan sar santi bolte tara jiyan bujon, siyan olode Parbotto Chottogramo madiyanor dohol gorana, Jummo unore mari felana, ucched gorana, kimba dhormantorito gorana. Siyan oi tara santi bujonde Bangladeshor sasok sreni une. Se bade tara Parbotto Chottogramot je manuchun agon, adibasi jug jug dhurinei tara se nijosso odhikar lonei loi, nijosso ostitto lonei loi thebak, siyan tara humki mone goron. Tara siyan iyede santi mone no goron. Ei se jinissanore, orthat santi bolte sorkare ja sai, jiyan oye, goda settler dinedi, army dinedi, jiyan goda ama Jummo unore dhongso gurinei guri, ucched gurinei guri, othoba dhormantorito gurinei guri, tara jodi siyan dohol guri paronde oi, sekkede tara mone goronde Parbotto Chottogramot santi protistha hocche. Ebong sei haman sekke Sontu Larmare sari dede je tara likhito te je 46 pristar ekkan ei porikolpona diye biline kothito age, sei porikolponar maddhome te diye. Te se hoite to ami dikke griho juddho oye, griho juddho poredi ei oye, chatro andolon olo, ei 1990 dosokor ei surute se chatro andolonor pore Bangladeshot ei Parbotto Chottogram somossya, rajnitik somossya chinnito onei alochona onei ekkan chukti oye, se chuktiyanot te sakkor gocche goi, sekke JSS prodhan ijebe ebong JSS ekko party ijebe, ei hi hobo, mane onno hono party no elak. Se chuktir por hoite jekkene se chuktibo bibhinno dhoronor somalochona gora oye je bhalor lai, se chuktibor maddhome amar odhikar protistha no obo, ei somosto hoda oye, te siyenore gola tibi mari fele bacche, te porikolpona loi. Ek porjaye siyan griho juddho agare nirmul, orthat ei somosto manuchun nirmul gora puribo. Se nirmulo te porikolpona lonei loi icche porjonto te se nirmul ponthat age. Ebong siyan bottomane te ekkine sorkar loi puropuri ekjoge, military un ekjoge te se haman sala. Te ei moto obostai tar olode iyen porikolpona. Te iyen olode ekdik, tar andolon songramor hono ekkan mane iye nei, te sob somoi andolon songramor khoti guri icche. Jummo jonogono andolon khoti gorana mane Jummugunore khoti guri icche. Te onnodige olode ei je mane tui hoi gele goi, ei Parbotto Chottogramo andolon songram guri do gele amattun parshboborti dejor kono na kono bhabe sahajjo sohojogita dorkar. Se parshboborti dejor sahajjo sohojogita lonei loi amar andolon songram obo. Jehetu se parshboborti dejot amar nijo jat bei agon, nijo jat bei, ei amar je sahajjo sohojogita dorkar. Te etodin dhorine se nijo jat bei sahajjo sohojogita te grohon guri icche ebong se bebohar guri icche, ses porjonto tar ei je mane kukormor phole, ei je tar andolon birodhi, ei je te sob somoi mane andolon birodhita gore, sob somoi oikko birodhita gore, ei karone puro ekkine Bharodot se tar je obosthan elo, sittun te out oi jiyegoi. Bottomane tara Bharodot hono obosthan nei. Sidu jara hi hoide ei ama jat bei agon, tara ikkine tara buji jeyondoi, buji jeinei tara siyanore prosroy no dedon. Hijidin age tumi nichchoi dekko Tripura gabujje joda bilinei ekko young kounor songothon, tarao siyan mane husiari diyon. Idu hono bidesi ene, bidesi mane tara bujiyonne, iyenire bujiyonne. Bidesi mane hono bidesi noi. Orthat ei somoy idu ene tara amare ei bhag gorana, amar biruddhe bibhinno sartho punno gorana ebong ama Changma ijebe mane amar nam khunno gorana, idu amar bhabmurti nosto guri dena, icche mane jara guri etton tarare ami jaga didong. Te ei jabot ami dikke de JSS-e tara siyeni bebohar gurinei guri sidu bhabmurti, haron tara sidu drug bebsa goron, tara sidu Burmese cigarette bebsa goron, sittun tara guru bebsa goron, sittun tara ostro bebsa goron, ebong bibhinno bhabe tara se border-anit ei oboido ham gurinei guri sidu amar je jat bei agon, sigunore tara durnam sore dedon, sidu potro potrika uder, jar phole sidu manuchchune tara lajadon. Tara sidu manuchchune ar sosommane thei no patton na, tara mone hottone hoyto etarai bekkun goron. Sidu orthat Changma nanginile, onnanno nanginile mone goronde igun bekkun ei babotte. Te se karone tara ikke darade baddo oyon ebong tara dareyon. Sontu Larma hittu pura out oye. Ikke ar tar hono sidu obosthan nei ara. Te se badeyo te jehetu rajnoitik bhabe deuli oye ebong ei je mane virtual jogodot, ei je prochar jogodot, sittuno te deuli oye, tar hono jukti nei. Ta ekko hono nije nam dinedi mane hono jukti dinedi hoda hobar hono manuj nei. Fake ID dinedi huttor baccha, sugur baccha, guru, sagol, ei somosto hoda batta hone hoi hono ar rajniti gora no jai, andolon songram gora no jai. Te sei somare ei je hijukkon age holo antorjatik bhabe je somosto manobadhikar songstha un agon, Jatisongho age, sidu tara dirghodin dhorine Parbotto Chottogramor bise aro manujjune hoda hodakkoi, judiyo tara system ani hobor no pan, hidikken guri sottigar orthe manobadhikar longhon bare ham gora jai, siddu tara hoto medayo nei, ebong siddu tara mane se bepare ham guribar moto tarattun hi hoide mogojo nei. Hi jabot jadon, etton, tara sidik guri hi hoide protinidhitto guri etton, de ejon anni. Te siyeno jehetu te Bangladeshot tar party boi mane sidu manuj opohoron gore, ratri rati songhat gurinei hotta somare jorito, chora chalan ebong bibhinno ostro bebsa somare jorito, sittuno tara out oi jeyon do bilinei tui nije hole tui sunyo. Te siyan jebaroi hoda, karon manobadhikar ei songothonot je ain age, se ain olode je manuccho je manobadhikar songothon, ei manobadhikar longhonor ei ghotonat jorito thebo, sibe sidu protinidhitto guri no paribo. Siyan olode siyan niyom, siyan antorjatik manobadhikar aineyo siyan hoi. Te se khetre sittuno out. Tar mane Sontu Larma ikkine te parsoborti je dejor sanctuary ijebe bebohar gotton sittuno out oye. Ebong idu je mane manucchun torko bitorko je mukto mona je torko bitorko soler, andolon songramor bepare je ekkan sothik podor bepare hoda soler, sittuno out oye. Antorjatik bhabe je manobadhikar longhon je, oi manobadhikar songothonor je conference je bibhinno iye oi, hoda batta oi, sidu je dirghodin dhori tara hoda batta hoi etton, etodin sittuno te ikkine out. Tar mane Sontu Larma ar hono jagat nei ar. Ar Sontu Larma hono jagat no thanai olode amar Jummo jonogonor bhobissot andolon songramor lai khubi ekkan joruri. Karon andolon songram guri tuli do gele amattun ikkine je ostitto rokka guri do gele ebong amar Parbotto mati rokka guribar sele amattun ikkine oikkoboddho ona sara hono bikolpo nei. Te haje ei oikkoboddho andolonor biruddhe olode Sontu Larma sob somoi darai. Te mui ikke ei jubo somaj, ei jubo somajje olode ikkine bottoman andolonor mul salika shokti mui hom. Tarattun ikke bujo puribo de, jehetu Sontu Larmar ei obosta oye, ebong siyan onar poredi ami jehetu jouto andolonor hoda hor, notun netritto hoda hor, bekkune milinei mili. Iyot jarai mane amar ostitto ebong matribhumi rokkar andolonot ebak, bekti ok, songothon ok, party ok, bekkun welcome ebong bekkune milinei ami andolon songram guribo. Bana te ei nw paribo, jibe nirmul pontha loge thebo, jibe bana ekbar ek jongolot ek bak niti iye guribo, ebong jibe sorkar ebong senabahini loge thebo, sibe ei nw paribo. Sibe bade bakiun bekkun ami ek somare ene andolon songram guribong. Se andolon songramot jubo somajor bhumika olode sobche joruri. Senotte mui jubo somajore soseton thenei te jinissani dole dale mulyayon gurinei guri advance obatte ahoban janang. Okay, dhonnobad Sanjoy da. Tarpore mui ekkan guri bektigoto bhabe mui je bishoyan ei jonogono idu jen poriskar guri dung sang, mui jen hobar sang siyen olode Sontu Larma ebong tar netrittadin PCJSS. Ei je dirgho somoy dhurinei antorjatik ongonot je te procharona gore, jogdan gore, Jatisonghot hoite jemon Indigenous Permanent Forum ba ei je bortomane je expert mechanism-o ugure, indigenous right-o ugure UN-ot Geneva-t hina hoide iye soler. En bagara bagara indikke bohut programot, bohut hina hoide organization-or programot Sontu Larma ebong tar netrittadin JSS-or neta kormigune edok din dhurinei je participate guri ejon, siyen mor bektigoto motamot onusare honge, siyen olode mukhosh porede de. Sontu Larma olode ekko mukhosdhari biplobi, and tar netrittadin JSS olode mukhosdhari ekko songothon. Siyen hittei, iyen olode puro MM Larma ar tar oi je Sanjoy da tui jen hole je tar hi nang hoide family krititto, sini loi te nijei beiman gorede. Sontu Larma te tar loi te beiman gore, ta poribaror je ekkan krititto age, siyen loi te beiman gore. Te muloto mui jen bujilung edok bulon dhurinei, Sontu Larma je antorjatik ongonot jen hi nang hoide ei campaign gore, siyen olode bana te oi mugocchan ragebatte je mui ekko rajnitik songothon. Hintu bidire bidire ja dega jai, te olode ekko adha samorik bahini sorkaror. He? Te ekko olode sorkaror ekko hi nang hoide iye, daba helar gotir field dokke, sorkare hine bidire bidire bekkani sorkar hodaloi ude boje, te sorkar hodaloi hinade, te Parbotto Chottogramot je bhatritto songhat, je manobadhikar longhon gore, hinade siyen hinade Jatisongho ebong hinade bohirbiccho manuchchune siyen hobor no pan. Te jai hok, mui ja kichu mone gorong, ei je Sanjoy da tui je hodagan hole, je ei Sontu Larmare boycott gorana ba borjon gorana ba actually mo bektigoto onusare mui jen hobar sang, ami bekti Sontu Larmar hono sotru noi ebong JSS-or sotru bili mui mone no gorong nijore. Te tara je Sontu Larmar je netrittogan age, so PCJSS-or bortomane je iyegan age, ei je hi hom, nitigoto adorsho, rajnitik motadorsho ho, iyen puro sompurno andolon birodhi ebong jatiyo sartho rokkar poriponthi. Te amar hono balet nw or, suddo suddo hi nang hoide oi Changma hoda ekkan hi hon mui huri pellung siyen ei muhutte. Amar iye khoti sara, soja hoda, khoti sara hono lab nei. Sutorang amar ei muhutte ki JSS gure darebatte ba hi nang hoide ei andolon gure darebatte JSS-ore ba Sontu Larmare, adha samarik bahini commander bore, adha samarik bahini tar sohostro group hi ei muhutte borjon gorana ba boycott gorana somoy noi je bili mone goro, Sanjoy da? Dhonnobad. Siyan do obossoi joruri. Ei je hodani holo, bortomane Sontu Larma je amar je parsoborti dej, siduyo te ei bajar ses, orthat te sidu obosthan ses oye. Amar ei je ekkan media jogodot je ekkan jukti torko soler andolon songramor, jouto andolon songramor loi, siyot o ta mane ses oi jiyegoi. Ebong antorjatik bhabeyo goto hille tui je hoboran sunile, se hoboror maddhome suna gele de tara siduyo tarar protinidhitto gorana ses oi jiyegoi. Orthat Sontu Larmar mittu ghonta ikkine bajer. Hilleyo te mane se ses oi pare, pojjeyo ses oi pare, somoy ar nei ar. Sedokken ekkan obosta dareye. Te se ei obostai mui hombe, jehetu te ekhono te se nirmul ponthan porichalona guri jar, bhratrighati songhattan porichalona guri jar. Te haje ei muhurte mui mone goronge jarai Jummo jonogonor ostitto rokka guribar pokke, amar Parbotto Chottogramo matribhumi rokka guribar pokke, tarattun Sontu Larmare ebong jarai tar somare sohojogi, ei je nirmul pontha ebong grihojuddho, amar moddhe bhratrighati songhat salanar pokke jorito, tarare boycott gorana ebong tarar honokkan songo no dena, ikke se haman gorana joruri oi dariye. Siyan sokol storor pokkottun. Te jate ar tar se nirmul ponthan sale jei no pare, te jate se bhratrighati songhat sale jei no pare, ebong mukhoj purinei puri te jate antorjatik kimba onnanno desiyo je hono jagat te protinidhitto guri no pare. Siyan no paribatte amattun ikke jara Jummo jonogon, je manuchun jara Jummo jonogon agon, tarattun ikke tara borjon gorana dorkar. Bishesh guri jara loi te uta bosa gore, mui hombe. Ei chatro ebong onnanno jara rajnitik kormi, ami do age dhuri bujji, ami hobor pei, tara tar loi hono uta bosa no gotton. Bishesh guri ekko sreni jara tar somare somporkito, sigun olakke amar somajot je moddobitto sreni, ami je onege Changma une jara buddhijibi sreniyo hon, sigunore tara saguri baguri goron, kimba sorkari saguri ok, besorkari saguri ok, NGO saguri ok, othoba onnanno tuktak bibhinno bebsa banijjo, ei contractor ei somosto goron, sigun tara somporkito. Mui tara idu ahban janembe, Sontu Larma ei obosta dinei amar Jummo jonogonor ostitto rokkattai, matribhumi rokkattai, jouto andolon ebong notun andolon gori tulibar sarte tara ei muhutte Sontu Larmare sob jagattun boycott gorana dorkar. Karon tara jodi boycott no goron de oi, dega jatte Sontu Larma ta enei poton oi jebo, pori jargoi, bobissote tarar obostao harap oi jebo. Jemon oi je mui goto hoyek din age je video bo diyong, siyodo mui udahoron diyong je Bharotborshot emon ekkan niti niyom chalu elo, sotidaho protha biline, siyot nekko molle jeda bade mokkore agunot pele don. Sidikken ekkan mane oti mane hi hobo harap niti chalu elo. Siyan hondokke boyaboho ekkan mane nirmom, siyan dokke chinte gorle hobor pai, gai gai jara hada udon bana nangani nili. Te ei je poronto, ei je Sontu Larma te puri jalloi puribo, tar ikkine tar attiyo sojon, je somosto manuchun jiun iye agon, siun bekkun tenga puje lon, tar bidejot de jadon, je somosto hoborani bekkani potro potrika bar oye, ebong Facebook-ot bar oye. Te ei obostai tara jodi tar loi uta bosa goron de oi, tara jodi tare iye dinedi uta bosa gurinei guri jodi tara iye goron de oi, tar mane tara bobissot ses oi jalo. Sontu Larma poranar pore jonogone tarareyo proshno guribe, "Tumi do Sontu Larmar uta bosa goccho." Tarayo jonogono idu hono asta thedo noi. Haje mui hombe, jara tar loi uta bosa gotton, jara tar loi mane somporko raine solodon, tara sabdan ona dorkar. Judi sabdan no on de oi, bobissot tararo osubide oi jebo. Jonogone sekke proshno guribe. Jonogono adalote idu tara uttor de puribo. Tara hitte tar loi somporko rayon ebong hi somporko tar loi, hi lena dena hi, hi se sujog subide tara bhog gocchon kina. Ei je somosto proshno ani ei jebogoi. Haje somoy thakke mui hombe sabdan oi jogoi. Tumi tare boycott goro, te jehetu andolon songramor bipokke, te jehetu jouto andolon, notun andolonor bipokke, tare boycott gorana sara amattun onno hono pot nei ar. Karon amar ostitto ebong matribhumi rokka gotte gele jouto andolon ebong notun netrittor maddhome andolon gori tulo puribo. Haje mui sorbosej ahban janambe, tumi tattun sore jogoi, nohole bobissote tomaro osubide obo, tomar nijor jibon nirapotta, poribar ho bekkani tomar osubide oi jebo. Ei hodan hombe, dhonnobad. Okay, dhonnobad Sanjoy da, onekkon somoy dile. Ta mui ikkunu Setu bhei boi du jem, ta Sanjoy da, tor jodi somoy no thai de oi, tui nigili je paribe koi, osubide nei. Tor do ham age hobor pang. Ta ikkunu ami jen alochona guribar sei, mui jen alochona guribar sang ba ei somajo idu jen mui tuli dhuribar sang. Amare ei jabot dhurinei je ami je campaign an gurir, samajik bhabe ba social media r maddhome hok ba sangathonik maddhome hok, ami je hamani gurir, public-ottun, sadharon jonogonottun sendikke protikriya eje bili mui mone no gorong. Mui ajo sendikke public-ottun protikriya no pang je mui harap kisu gorongor gurinei ba ami harap kisu gorir gurinei sendikke hono protikriya jonogonottun ami no pei. Te jaok, tar poreyo bipokko dol, tara jehetu bipokko mone goron, ami do bipokko mone no gori, bishesh guri Sontu Larmar netrittadin je JSS-or kormigune, somorthokkune, tara amare ekkan blame goronde, ami asole khub harap ekkan gorir, ami ektorofa bhabe Sontu Larmar biruddhe procharona chalir, hoda batta hor, tar netrittadin JSS-or biruddhe hoda hor, bipokke hoda hor, bad bagi onyo onyo dolo hoda no hor, bile ami bishes guri aaj porjonto ami gonotantrik UPDF ninei hoda batta no hoi, JSS MM Larma dol ninei hoda batta no hoi, somalochona no guri, birodhitayo no guri, te ekpakkik bhabe ei bana Sontu Larma ebong tar netrittadin PCJSS-or hitte birodhita gorir, tarpore hitte hor, hitte madir, tarpore ei je hi nang hoide tar biruddhe hitte procharona gorir, ei je hodani hor, ami hi nang hoide Sontu Larmare bile boycott goro, bile tar netrittadin JSS niti bondo goro. Asole ki ami ki asole Sontu Larma birodhi, JSS birodhi, ami ki asole rajniti poriponthi, Parbotto Chottogramor hi nang hoide andolonor poriponthi, tarpore ei je Sontu Larma manuchchune ba tar kichu somorthok, se loge aro onnanno manuj je amare blame goron di, obhijog goron, sen adote ki sen sotto kina? Adote ami ki bekti Sontu Larma biruddhe, ami ki asole JSS-or sotru kina? Ami ki asole Parbotto Chottogramot ki proof gorir? Amar ki sot kono bhul or kina? Tor mote hi mone hoi, Solok bhei? Tui ekka jodi to bektigoto motadorshottun, chinta shoktittun jodi tui Parbotto Chottogramor public ebong je somosto kormigune amare blame goron, obhijog goron, tarar uddeshe tui hi hobar sach? Accha, thik age, dhonnobad. Bekkunore juju. Dhonnobad hi hoide Piti da, more sujog dibatte. Tarpore jara amar audience agon, tarare mo pokkottun songrami shubechcha ebong biplobi abhinondon janangor. More hi suno jar? Okay, thik age. To jai hok, jehetu je hodan tullo je ami PCJSS-or sotru ba olode hi hoide olode ami sob somoi mane PCJSS-or sobhapoti plus ancholik porisodor hi hoide chairman Leader Sontu Larmare sob somoi hitte ami somalochona guri. Ta mor ekkan proshno olo jonogone sidu olode, Leader Sontu Larma do hi hoide olode Bhogoban noi. Ar tar hi hoide tarar je party, Parbotto Chottogram Jono Songhoti Somiti, sibe do ar hono hi hoide Quran Sharif noi, asmani kitab noi. Te siyen somalochona gora no jabo. Te dirgho somoy dhore tara hodonde hoi jatton olode tara rononiti ronokoushol, sei onek age hoide tara thik gocchon, sei onujai tara ham gotton, tara sotru mitro nirnoy gocchon, mane honna sotru, honna mitro, tara sei onujai ham gotton. Emon ki iyeno hodonde je jodi Bangladesh sadharon heyo jonogon ba dol jodi tara andolon somorthon goronde oi, tara loge tara hi hoide oikkoboddho onei ham guribak. Te Parbotto Chottogramor 1970 salor, mane Bangladesh sadin obar agedi je bastobota, se bastobotagan poriborton oyede hi hoide jonomiti poribortonor maddhome. Je jagat ami hi hoide 97.5% elong, se jagat Bangalune elakke hi hoide 2.5 something. Te ikkini olonge ami hi hoide 48% puro Parbotto Chottogramot, tara honde 52%. Tara rononiti ronokoushol 1980 dosogot, je somoyot hi hoide Major Ziaur Rahmane totkalin president Bangladeshor gonohare je Bangal dugedegoi, se Bangalun hi hoide protirod guri no parana karone olode ecche Parbotto Chottogramot jonomiti poriborton oye. Parbotto oncholot jodi ami songkhagoristho thedong, sokke ami hoi parlong de, he, ami je bottomane je rononiti ronokoushol age, siyen thik age. Orthat dhire cholo niti ba niyomtantrik andolon bottomane tara jeni gotton siyeni. Te tara ek ek somoy ek ek dhoronor hi hoide olode andolonor kormosuchi ghosona guribak, ek ek somoy ek dhoronor hoda hobak, ek somoy hi hoide olode sosostro andolon dak dibak, arek somoy jene je hi hoide olode norom sure niyomtantrik andolon hoda hobakkoi. Te sebabe do hi hoide olode ekkan party-r kormosuchi ba onno kichu soli no pare. Kintu se kormosuchir phake phake dega jaide olo hi hoide dhormo juddho. Ei je dhormo juddho, ei je protipokko dolore hi hoide gayel gorana, marana. Te ecche dega jatte hi hoide goto 2 bojor ageyo hi hoide olode ei Jonosonghoti Somiti ML Larma, Gonotantrik UPDF, 1 bojor age hobor pebo sen je tara hi hoide olode tara songhorsho gocchon. Ikke ki jani hon doibo banir phole, mane hi ikko addadi shoktir karone tara hi hoide ikke egottor oyon. Mane ek sure hoda hodon, ek sure madodon, ek sure montobbo gorodon. Othoso 2 bojor age tara elakke hi hoide phelapeli gottak, goba soba gottak, emon ki bibhinno jagat hi hoide ek ekjon ek ek dolore hi hoide olode rajniti tokma didak, hi hoide ete sidire dalal, omuke sidire dalal, se babotte gurinei. Te jai hok, siyen olode rajnitik ongso. Te amar boktobbo olode Parbotto Chottoramot rajnitik bastobotagan olode tara thik upolobdhi guri paron, upolobdhi guri parana poreyo olode tarar bektigoto sartho, tarar bektigoto hi hoide uccho prasi sinta bhabona, jar karone olode sopol nw or. Hitte bili tarar ei je ami degitte jonomiti poriborton oi jeyegoi. Te indi tin parbotto jela ninei hi hoide sajok gosti bibhinno prokar sorojontro, bibhinno prokar kutkosol proyog gorer. Sini tara sopol odon. Te emono dega jai je judi juddho no gorileyo juddho gori padon. Ami iyeno suni je tara iyeni hi hoide mone goron, public-e mone goronde hoito tara adhipotto bistarotte gotton ba public-e mone goronde hoito tara elaka dokholotte gotton na. Amar dristigonottun ami ja mone gori public-e onek jigun kina buddhijibi mohol agon tara ja mone goron iyen olakke sompurno sidirigunor, orthat mui sorasori hombe Bangladesh senabahini ode ibe ekko khela, ibe ekko game. Orthat je game-ot tara sommon je death race soler, se death race-anot olode hi hoide, hare honna pele pare, hare honna pele ne olode ses porjaye lungibogoi. Se sinde bhabana solette. Haron olode tara ikkine bortomane jatiyo ostitto, Jummo jatiyo ostitto niye sinde bhabana gotton. Ancholik doluni. Hitte bili hong tara olode rononiti ronokoushol thik thele. Hitte nijo jat bhei age maribak tara. Te tarar mul boktobbo olode amar je hono prokare iyedi UPDF domon gora puribo, UPDF nirmul gora puribo. Othoso 2000 hon salot jani, 14-15 mane se somoyot mane tara ekkore bondhu elak. Porane poran bondhu. Mane ek ek somoy olode bondhu, ek ek somoy sotru. Te arekkan dialogue maronde hi hoide, rajniti bile chiro bondhu, chiro sotru bolte hono shobdo nei. Okay? Te tumi jodi se manode oi, te follow goro, osubide hudu? Orthat bortomane olode ei bojorot, ei 2024 hoite 25 salo bidire olode, mane ki ekko adhyatik shokti doibo banir phole olode tara hi hoide, MLA manje SS, UPDF gonotantrik ba hi hoide, PCJSS 21 hoda hodon, ikko UPDF sotru oi jeyegoi. Hoito dega jabo de aro ek bojor pore, jokke ekkan ei nirbachon poristiti sristi obo, se somoy tara hi hoide elaka bagabagi ba jaga bagabagi ninei aro hon dol loi bondhutto ondoi ba hon dol loi liaji gorondoi ba hon pokko loi subida adai gorondoi, sen tara ami hoi no paribong, hintu sen tara hoito tara kormoi ba tara hi hoide rajnitik kormo poddoti poriborton guribo. Te ami dekke 2016 salo somoyot hi hoide JSS hi hoide olode ei je osohojog andolon ghosona gocche. Te se osohojog andolon bifol oye sen duj dede jonogonore, jonogone osohojog no goron. Are jonogonore duj dine hi obo? Te party judi sothik sinde bhabona gurile, bek doluno oikkoboddho onei bekkuno alochona gurinei se somoy ekko andolon dak dina gelun, sibe osofol olun di. Te ar judi Parbotto Chottoramot bekti bisese hono ekko dole judi hi hoide oi, andolon dak dide oi, sini sofol no obo. Honodin sofol no obo, karon iyot olode bortomane Parbotto Chottoramot je ongsogan ikke bortomane bibhinno ongso bhag oi jeyegoi. Ek ek elakat hi hoide ek ek dolo niyontronne. Ikke do hi hoide RSA gune bhag bojodon di, RSA gune bhag bojodon. Te hoyekdin pore hi hoide ole dega jabo de, tara loiyo tomar hi hoide alochona gora puribo bajite batte, tigite batte. Seni hi hoide tomar rononiti ronokousholo moddhe ongso ai. Jai hok, mui se bishoye no hom ar. Te sotru mitro nirnoy khetre honde olode tara sotru nirnoy gottonde hara olode ikke bortomane jara PCJSS-or je somalochona age, jeni tara gotton, je bhulani agon, sini je ami somalochona gorir, ba hono pokko somalochona gorer, tara sigun sotru mone gotton. Tui ekko rajnitik dol, dol ijebe tor hi hoide je bhul trutini age, public ok ba je hono songothon ok, sini bhul degei dibar odhikar age do. Te sini jodi degei dibatte jodi tui jodi mone gorocche sibe tor sotru, tui tara jodi sob somoi henosta gorocche oi, tara jodi sob somoi tui birodhi pokko bhabocche oi, tar biruddhe jodi sob somoi lagi thacche oi, te siyen do honno tor hi hoide iye no obo. Je tui sibe loi hi hoide tui sotrutami gurinei tui tara aro sotru banotte aro. Tor uchit obode je bhulani degei dedon, sini hanni guri ami sudre neba jai, sini hanni guri ami poriborton gora jai. Jehetu nijo mada hoja nidon nije no dege, ama ine ami no degir, ama bidire hi bhul truti or, sini public-e degei dedok osubide hi? Ei je public-e hodonne tumi bana hitte je hitte sona, iya, somalochona goro, hitte bana Sontu Larma pijone pori ago. Hiya, ami goto August-ot Bangladesh Awami League sorkar potono poredi chatrogune hi hoide ekkan dol ekkan andolon guri no tulon. Bekkun egottor obatte dak no don. Sokol rajnoitik dol hi hoide egottor obatte dak no don tara. Tara hi chukti bastobayon no san? Tara hi hoide Parbotto Chottogram-ot hi hoide andolon no san? Te tara hi seyon de? Tara hi puno section seyon de? No san do. Tara do hi hoide JSS jeda bene sini seyon de. Te tara hi gocchon? Sinire beste diyon. Sini bile hi hoide olode, EPDO bile sokranto. Sini bile EPDO bile hi hoide olode kusokranto. Mane olode JSS ore mane gal guribar. Ei otidor aro onek hi hoide purono amolot hi godi jeye sini tara hi hoide tuli dhurinei sinore tara beste dibar chesta gocchon. Ta amar boktobbo olode je jagat hi hoide ecche no dhuribong 40,000 student, 5,000 student dhuri, 5,000 student jodi dabi goronde oi, ama tara bobishyot projonmo, tara jodi sinte bhabona goronde oi, ei bortoman je somossya ami pori agi, se somossya uttoron obatte olode hi hoide ama oikko proyojon age. Senottun egottore sure bekkun hoda hoyonde. Te se egottore suran hi hoide tara hi hoide beste diyon. Te ami ekke se bisoye somalochona goritte ai. Te ami do tara hoyonde prothome rot no dibatte di, sen tara accept no goron, tara grohon no goron. Tara hoda olode ekmatro Parbotto Chottogram-ot hi hoide ek bone ek bag niti, Jonosonghoti Somiti thebode, tar netritte andolon solibode. Ami ekke openly hobonge, Jonosonghoti Somiti jodi se sinte bhabona gorede oi, ami sen sompurno birodhita guribong. Proyojon olode hi hoide olode notun dol sristi gurinei olode notun bhabe andolon obode. Karon bortoman somoyot Parbotto Chottogram-ot je poristiti sristi oye, tumi sen hi hoide, tumi sorkarore hi hoide sohojogita gorotte. Ekkan hoda olode tumi andolon guriba, andolon ghosona diba, arek pokko olode sorkarottun budget loba, e? Sen do andolon oi no pare do. Tomar teg gora puribo, tumi tego guri no pariba. Ta tumi bekkun jara guri sombhob oi na, andolon sristi goro na, dak dona, egotro dak dona. Gelle barat olode hodonde leader Sontu Larma bile hi hoide India no jai, ami bile onek hoda hoye. India jiye, tar pore bile onek hoda hor. Ami hoye de ta India jeinei je bek party gun egotro obatte ghosona dokkoi. Parbotto Chottogram-ot 7.5 bojor dhori chukti bastobayon no gorer, chukti bastobayon otte ultimatum deya hok sorkaro biruddhe. Karon jehetu sorkar chukti bastobayon no gorer, sibe do ar andolon sara no ebo do. Andolon gora puribo do, songram gora puribo do. Ta se chukti bastobayonotte jodi ostro dhora pore, ostro dhuribak, osubide hi? Ami dhuribong ostro. Te jodi India jeinei je se ghosona an didogoi, e bekkun egotro, nuo guri ostro dhoro, te ami hitte no dhottongoi? Ami hi birodhita gocchi de? Ami do se hodani hoye de. Kintu sidu jeinei je hi holo? Bek gorana poredi tara bile sofol oyon. Okay, tumi jebhabe sofol oba ok, amar boktobbo olode Parbotto Chottogram-ot jodi erpor hoite tin parbotto jelat jodi hono prokar jodi hono dolor maddhome, sibe ok PCJSS ba UPDF ok ba MLA ma JSS ok ba Gonotantrik UPDF ok, je dole jodi sadharon manuj opohoron guribo, hoirani guribo, ami se dolor bipokke hi hoide olode jatisonghore suru gurinei pithibit sokol manobadhikar songgothon sidu jabong ami obhijog guribatte. Je songgothon hi hoide olode bhatri songhat aro hi hoide salinei jebar chesta guribo, ei je hi hoide sreni songram ho, tomar je hi hoide birodhi mot domon ho, se sinde bhabona jodi chesta goronde oi, ami kintu sorasori iyot hotte olode ami aro boro dhoronor hi hoide uccho podosto jagat jebongoi toma biruddhe complain dibatte. Ecche je ami je PCJSS biruddhe je hi hoide je campaign an soler, je tumi je hi hoide sajagot je manuj opohoron goccho, opohoron gurinei hi hoide ekhono porjonto mukti no do, sigun baji agon na mocchon hono ekkan hi hoide totto no don, ami sen tibro ninda janei. Se karone ami ede hi hoide baire jede baddo otte toma biruddhe. Tumi je hi hoide ami hotte songhat bondo goro, egottoro, tumi no sunor, tumi hi hoide ole toma ham tumi goror. Ta ami senotte jede baddo toma biruddhe. Iyen amar nirupai, karon tumi no sunotte hoda honi oi. Tumi songhat bondo no goror, tumi jonogonore hoirani goror, tumi jonogonore torturing goror. Thik age, er agedi UPDF-e je satro opohoron gocchon, ami se ninda janei. Emonki tara sari diyon. Hoito di ekka gole na dena thei pare, sen bisoy na. Kintu olode ecche je tumi juddho no jiniba, tumi dhormo juddho guriba, pansuri guriba, naresuri guriba, sajagot guriba, no jinine hi hoide public-ore hi hoide rag degeba, public-ore hoirani guriba, siyen do manobadhikar longhon. Public-e tomare chanda de, public-e tomare palar, public-e tomare bhat habar. Hi hoide, puro habene, sugor habene bhat habadon, sagol habene bhat habadon. Ar se poriborte tumi public-ore hi hoide opohoron goror, hoirani goror, hi hoide muktipon dabi goror. Ei tomar hi hoide public-ore obodan. Dirgho bojor dhorine, 7.5 bojor dhorine hi hoide sorkarottun proti maje, proti bojore dhorine ami koyekso koti tenga budget ejon. Te siguno no hular tomar ekkini, tumi public-ottun sada dhuriba, ar public-ore hi hoide aro opohoron guriba, hoirani guriba, mariba, homki diba, jum hei no pariba, omuk somuk guri no pariba, sani rin hi hoide public-ore nijadon guriba. Sen do hi hoide rajnitik rononiti ronokosol oi no pare. Rononiti ronokosol homole tumi thik guriba de. Tumi thik goccho, thik age. Ta ecche je Bandarbanot je hi hoide tinno upojela je hi hoide hatsara oyonne, sen dai honna lobo? Ecche je hi hoide army-une je hi hoide Sorasori hi hoide chukti bongo gurinei hi hoide olode iccha moto hi hoide operation saladon, te se dai hone lobo. Ikke olode tara boktobbo olode public-kune sohojogita no gotton, ortat arokko hi hoide chukti birodhi UPDF ole sob somoi hi hoide sokranto gorer, se karone sobol no or. Ar iyot hintu chukti bastobayono mul bada olo UPDF. Sorkar noi tara ikke bottomane hoda olode. Tara mone gottonde judi UPDF judi chukti bastobayono pokke ele andolon gurile, thik age, sokke tara hi hoide mone gottonde sobol obo. Okay, te UPDF do gele badu hoye jokke ami alochona gocche, je chatrogun so alochona gocche, se somoy UPDF hoyede hi hoide, JSS judi hi hoide chukti bastobayon andolon judi hi hoide ghoshona judi oi, tara ola mibak. Te tara judi nola mon de oi, jonogon agon, hi hoide satro agon, projonmo agon, ami agi, bekkun agon, bekkune do debak bottomane. Ta tumi andolon ghosona do na. Asole andolon honna no saide ikkine bottomane? Tara no san, nahi asole ami no sei, nahi jonogon no san, nahi sorkar no sai, nahi ancholik dole no sai, nahi PCJSS no sai. Proshno ki siyot? Te andolon, songram, ami jotoi boro boro hoda hoi, ami iyot moddhe simaboddo nei. Amar boktobbo olode ami sudumatro aro kisudin sebong, kisudin somoy lobong. Judi mone guri de oi, Parbotto Chottoramot ei ancholik dolune olakke tara hejro jebak, tara ham tara guribak. Sale projonmo olode bikolpo bebosta olode baddo obo, sen hokke amare dud di no paribak. Sen olode sposto boktobbo. Ar ekkan boktobbo olode, judi tin Parbotto jelat party gune judi mone goron de oi, tarai sorbe sorba, tarai sob kisu, tara judi tara continue gurinei judi hi hoide bhatrighati songhat, manuj opohoron, onnay bhabe manujore hi hoide mardor, nirjadon, nipiron goron de oi, sokke ami ama doluno biruddhe ami jade baddo obong. Bikolpo hi hoide poristiti sristi gurinei biswo porimondolot hi hoide olode doluno bhabmurti nosto obo, ar sokke hi hoide grohonjoggota hari peleba. Sen sposto boktobbo amar. Manobadhikar longhonor hoda ami hoi, ama dolune manobadhikar longhonor hoda hondoi, bibhinno jatisonghot jeinei je, Geneva-t jeinei je, UN-ot jeinei je, kintu Parbotto Chottoramot tumi manobadhikar longhon guriba, se asroy proshno ami no dibong. Iyan olode amar sposto boktobbo. Aro tara jog guri pare da. Okay. Na, hodagan do thik age. Tui hi nang hoide, ei je umilleyo hoyong, arek pola hongor, je Sontu Babu, je Sontu Larma, je antorjatik ongonot je procharan gore, mane manobadhikaror biruddhe hoda hoi, chukti bastobayonotte hoda hoi, kintu bastobe prekkapot onusare aro iye oi, bidejot jenei, jatisonghot jenei ba onyo onyo songstha programot jenei je chukti bastobayon korte hobe, chukti bastobayon andolon jordar korte hobe, sei slogan un de. Ebong hi nang hoide sini hoi oi. Hintu bastob khetre do Parbotto Chottogramot tei do hi nang hoide chukti bastobayon andolon guribatte no dede. Te tei do hi nang hoide hi nang iye manobadhikar longhon gore Parbotto Chottogramot. He? Ei je binno mot domon gore, bak sadinota mani loi no pare, protipokko rajnitik dolo mani loi no pare, ekok chotro adhipotto soirachari gore, sini do manobadhikar longhonottun besi aro guruturo, noi na? Accha, jai hok, mui arokkan, mui tottu thoidu ejong. Siyan olode edikke. Ei je Parbotto Chottogramot jidukko ancholik dol agon ei muhutte. Mor mone oye di ekka ekko JSS MM Larma dolo po hoi ekko buk pagoi se tarattun hiju ei je Rangamattun hi nang hoide Kalyanpurottun hiju bigejo tenga penei bei hi nang hoide poro poro goron, siyen osubide nei. Tarpore mor jana mote mor jototukku sotto openly hongor, mor bohut neta loi, gonotantrik neta, JSS MM Larma dolor neta, UPDF neta, te gonnomanno bekti borgo hoite suru gurinei mor prochur mor bondhu bandhob porichito ghonistho somporko age. Sei khetre hombe ei muhurteyo judiyo ba Facebook-ot di ekko madon ama biruddhe hoda hon ba hi nang hoide, omuk somuk biruddhe hoda hon ba iye Sontu Larmar pokke hoda hon, siyen hintu bidire bidire mui bektigoto bhabe mui jen mone gorong, ja obosthanot te agon, ha, ekmatro Sontu Larma, ei je iye, Sontu Larma nitiye, te hi nang hoide griho juddogan iye gocche, jari rageye. Te ikkunu ekkan proshno. Ami diyek ei saptaho bidire je ami bichchasjoggo sutro onusare je tottogani pelong, ei je Sontu Larma ebong Sontu Larma poribar ebong tar ghonisto jigun pach hata hi nang hoide golam agon, ekka ondo onugotto sigun nahi, jigunore specially Sontu Larma jigunore hoj pai, sigun nahi mui sunyonge ei je Europe de jadon, America de jeyon, ba hi nang hoide ei onyo onyo dejot asroy lobar chesta gotton. Te indi aro sadharon public-kunore ui samanno ei je kutinati je kormi agon tar, tattun boloyor biruddhe tar jigun attiyo noi, sigun je iye UPDF-oi je dhormo juddho gora bojede loi, ebong ta hi nang hoide attiyo sojonun, ta poribarun je bidejot de jadon loi, siyenor uddesho hi thei pare, tor bektigoto upolobdhi hi tor se bepare? Na, mor bektigoto obhimot olode mui ekko songrami biplobi neta. Mui hi hoide mor ja mui nirapod hinete, mo poribar mui nirapod ragenei, mui aro hi hoide apor pokko ba mor hi hoide jara ghonisto agon, mor jara onusari agon, tarare mui hi hoide mittur mukhe theli dim, ba tarare songramo hoda sunem, mui nije hi hoide olode songramot no jem, sen do oi no paribo. Ami parbotto oncholot rajnoitik dolor odhikangso netar hi hoide attiyo sojon ba tarar posabagun bidejot agon de, sen do oswikar guribar nei. Te ekhono porjonto Parbotto Chottogram je rajnoitik obosta, tara mone gotton hoito je hono muhutte ogodon ghudi pare, dorpakor soli pare ba sorkaror pokkottun bottoman je interim government age, tara mone gotton hoito ei interim government-o jehetu sompurno moulobadi niyotron gotton, je jagat hi hoide BNP khei hare pelar, Awami League nishiddo or, se jagat hi hoide onno onno dolune, je sadharon ancholik dolun jigun agon, sigun je bipodot no poribo ekkan hoda nei. Tar pasapasi olode protibesi dejot bibhinno kukormo gocchon, gotton, se karone tara ekkan bhabmurti nosto or. Ba sidu hoito pressure ei pare, ba sidu hoito strike soli pare, tara biruddhe action loi paron. Se sutro dhorine hoito tara nijora bajibatte attiyo sojon hoito tara settlement gotton baredi. Oneke hoito Europe ba America uddeshe jebakkoi ba jadon doi, suna jiye sen uddeshe siyen hole mui sanne sunnong. Ei je Europe-ot prai onek hi hoide jigun 10-15 jonor moto ba America chesta gotton. Oneke hoide guri guri agon, bibhinno dejo beri beri agon. Sini do hi hoide polayon bad. Tara amare hon, tumi bidejot bojinei poro poro goro, sosta biplobi bibhinno nang don. Ta ami do ebo, amar poribesh an toiri ok, amar system an toiri ok, amar jokke ami amar hi hoide ground toiri guri paribong, ami madot lamibong. Se prokriya maddhome ami hi hoide ham guri. Ta ei somoyot tara hi hoide de jebakkoi ar bibhinno je jigun songrami sinte bhabona loi, chetona loi, jatiyotabadi adorsho niye madot dukkon doi, madot lammon, jara bidire sombondoi, tui tarare hi hoide bipodor mukhe theli dibi, tarare ek goraj bhat habinei ragebe, tui hi hoide tin bela era maje hi hoide pet bore hebe, siyen do niyom oi no paribo. Te jigunor lorai songram gotton, jigune jora biji biji ek bela hei lorai gotton jara bidire, moja pogi hamor hei, sap sera, sere sere. Tui tara dukko hoda sindi gora poribo do. Tui ikko rajnoitik dolo neta, tui nije hi hoide bajibatte, tui Europe settlement obegoi, America settlement obegoi, sen do hi hoide not fair. Obosso unfair sen, hitte tumi jen goro, sen odo sompurno bhul. Ar sen do polayon bad. Orthat nijor family save guri ragana olode, nijo attiyo save guri ragana, nijo posaba save guri ragana. Ar amar hi hoide onusari jigun agon, sigunore ami bipodot theli dibong, tara mittur mukhe theli dibong. Sen sompurno hi hoide polayon bador ekkan hi hoide ongso. Tarar bibhinno propaganda ami degi, tara amare hodon ami bibhinno rajnoitik asylum-otte chesta gorir, ba oneke mui bile America jebar chesta gorongor, bibhinno Europe jebar chesta gorongor. Mor se dhoronor hono porikolpona nei. Ugu do tara rajnitik asroy prapti loi hi nang hoide Europe-ot de jadonne. Mor bektigoto obhimot olode Parbotto Chottogram rajnitik bastobota ecche je poristiti sristi oye, hilot je dhoronor hi hoide sorojontro soler, se sorojontro rukei dibatte olode amattun lama puribo, oikkoboddho puribo. Senotte ami bar bar hotte nuo andolon, notun kisu sinte bhabona ninei egottor obatte. Te je platform-o ami nam dir, iyot olode hi hoide jatiyo ostitto rokka gorana, hi hoide amar jonmobhumi rokka gorana. Karon jonmobhumi rokka hitte gora pore, already onek upojela settler-o dokhole jeyondoi, Tar moddhe Bandarban sobse hi hoide jhukipurno bortomane. Bandarbanan hintu hub jhukipurno oye bortomane. Onek upojelat hi hoide ecche ARSA bahini dukkon, RSO bahini dukkon, tarar hi hoide unmukto onchol oye, training gotton. Emonki senabahiniyo chesta gotton tarar hi hoide aro jaga barei dibatte. Se karone maje moddhe KNO ore akromon gotton doi, maje moddhe hi hoide gonotantrik ibire dotton doi, greptar gotton doi. Aro maje moddhe hi hoide dega jatte hi hoide ei je PCJSS manuj gun dotton doi, public baneinei. Te iyeni Parbotto Chottoramot ikko dolo ugure aggression obo ba aggression obo, siyen tumi sinde no goccho. Jokke hi hoide akromon suru obo, bepok hare, bek dolun akranto obak, bek dolun bhuktobogi obak. Te iyen tomar monot raga poribo de hi, songramor moddhe diye je oikko toiri obo, se oikko onek shoktisali oi. Siyen Mao Zedong-e hoye. Te tomar je songramor moddhe dinei ami je agi, te ami ikko oikko guri na, ikke jehetu ikke crisis soler amar, krantikal soler, ikko transitional period ami pass gurir. E transitional period tore hamot lagene do ami oikkoboddho pari do, egottor pari do. Te ami hitte picche puri puri agi, tui more hi hoide, gelle bojor hitte majchoj, gelle bojor tui more hitte, iya, mo jaga hitte dokhol gocchoj, tui more hitte akromon gocchoj, tui mo puo hitte mari doj, tui mo jibo hitte akromon gocchoj, tui hitte mo attiyo sojon majchoj, se sinde bhabana elo thele do ami no paribo. Ami bar bar hotte Parbotto Chottoramot ami bortomane kothin poristhitir moddhe diye agi. Ecche Islami aggression je bepok hare soler, milegunore Islami dhormantorit guri donar poredi, convert gorana poredi, aro bigyapon gotton. Ei mui dhormo grohon gocchong, tara dhormo an gom, omuk somuk gurinei. Are igun ei jatto hi hoide gom jat noi do, ibe do hi hoide osuguro jat. Ei osuguro jado loge thele do ami puri no ebong. Tara ecche hodonde bam dole somorthon gorer, iya, omuk dole somorthon gorer, somuk dole somorthon gorer. Tara do hi hoide duder masi. Tara ekka duder masi, susomoyor bondhu. Tara tomare ecche hi hoide bibinno lob lalosa degene ba ecche dugo somoy ekka ekka sire pocche dinedi, phun pocche dinedi hi hoide jar somoy bodole jani paribakke. Tara ama loge ostro no dibak. Karon tara sohorot agon, tara bhuktobogi noi. Parbotto oncholot je obosthan gore, parbotto oncholot je thai, te olode bhuktobogi. Ami parbotto oncholot ami bhuktobogi. Ama jaga nei, amar hi hoide ma bon dorsito odon. Proti maje maje ikkore target goron tara. Hilo, je hono ekkan jaga, Bandarban ok, Hagrasuri ok, Rangamatte ok. Sexual harassment guribatte. Sudumatro hilot noi, sohorot o bibhinno bhabe prochesta gotton. Je milegun padot potton sigun do bala jadon doi. Emonki jigun padot no potton sigun chesta gotton bibhinno bhabe harassment guribar. Te sini tumi sogot no pore na? Iyot je ekkan gobir ekkan hi hoide porikolpona soler, je porikolpona tara agadon, ami do buji parir, kintu ami bujana poreyo ami hi hoide olode nijere nijere hanahani maramari gurinei moddhe lipto oi agi. Te senotte do mui bektigoto bhabe hongotte olode, thik age, tara gottok, osubide nei, bot baki projonmo jara agon, tumi soseton o. Iyot dol boro bisoy noi, amar dol baja no poribo, jatto baja poribo de. Jat no baje dol tun tigi debo. Jatiyo ostitto no thele honna dol ham guribo de. Bisoy olode siyan. Iyot ekke senabahini sub nei do. Senabahini bibhinno prokriya saladon. Mui ekko onege comment gotton, ami bile hi hoide, ei je obhijog gurinei hi hoide, senabahini agenda bastobayon gore. Ami to senabahini agenda bastobayon gotton. Senabahini amare hi tenga dette nahi? Tumi onnai goror, obisar goror, hitte na amatte mada porette. Tumi jodi sadharon jonogon horani no gotta, tumi jodi dhormo juddho bondo gotta, amar do proyojon no elo. Ami jokke egottor hoda hoi, jokke ami egottor alochona salir, jokke chesta guri hi hoide ekkan jaga bujibar lai, sokke tumi suru goccho dhormo juddho. Iya tomare dhormo juddho no suru gotte hi hoide. Ami je somoy hi hoide egottor oibar chesta bhabona gocche ba processing solle, hoda batta soler, se somoy tara hi hoide Pansuri maramari suru gocchon. Ta Pansuri ami maramari gotte hi hoide, ikke aro amar us porelodi aro, ami bile senabahini agenda bastobayon gotte. Tumi jonogonore hoirani goror, tumi jattore bor bor lagor, sutorang ami tomar biruddhe jebonge. Pansuri maramari to ami guribatte no hoi. Tumi na suru goccho maramari an. Eh? Pansuri maramari jokke suru gocchon, ami to se somoy chesta gocchi do ne. Hoda hobatte bekkuno bek doluno alochona guribatte. Siyen do bek beste jeyegoi. Ta duchan ha, duchan hi amar na duchan tomar? Tara karone beste jeyegoi de se alochonagani. Te iyot tara ikke amare duj dedon, amare bibhinno tokma dedon. Ek ek somoy ek ek dolo tokma dedon. Ikke bottoman hodon ami bile hi hoide ARSA loge, senabahinir loge bile jog diye. Er age hoyonne UPDF, UPDF sun do regular ageyo amar tokma. Mane ami tarar somalochona gorile, orthat Jonosonghoti Somiti emon ekko asmani kitab, sibe somalochona gorile olode hi hoide tara nobire, Islamor nobire gali de para oi. Hissu mane hoi no paribe sibettun. Jatto ostitto noi, Sontu Larma olode Parbotto Chottogramor sokol jati sottar ostitto mone goronde Sontu Larmare. Te Bhogoban. Bhogoban, Bhogoban. Te jao, oneke proshno gottonde, oneke hodonde olode hi hoide te bile ikke age te mormo no bujir, te morle bile ami hobor pebong, bujibong. Age do ami do sikar guri, te age tar gurutto age, tar bortoman solot tar gurutto age. Baji thakte te ikke hi goratte te? Proshno do siyot. Baji do age, baji dene te hi gorer? Te morle haya guribong, obosso haya guribong. Morle do obosso sik puribo, ekko gerilla neta, dirgho somoy andolon guri juddho gocche. Onek thek dikka age, onek kisu hi thek share gocche. Ami siyen share guri, ami respect guri. Ami siyen with due respect, ami respect guri siyen. Kintu ami ukko te hi goratte? Te baji dene te hi goratte? Ami te morle te haya guribong. Te do baji thakte dege jok na amare. Amare egottor guri jok na bekkunore. Ami do hoi ekka hero obo bilinei. Te jodi egottor thakte de, ami hero banebong tare ami. Ekka hoyto hobak tumi hero baneye hon na. Ami hero baneye kiyo jon noi. Tumi jodi hi hoide ama hoda no sunode oi, ami aro ittun guribong. Sposto boktobbo amar iyan. Se hoda oi. Accha, oi, okay, ja hok, bekkunore dhonnobad. Ami bohut long term alochona gorilong, balokkani hoda batta holong. Te jara jara edokkon ama loge ago, aro bobissode future-odi aro jara ei live talk show-gan sebak ki tarare ye otali ye hojpana patturu turu juju. Te Sanjoy dare dhonnobad, thank you, patturu turu, Solok bhei toreyo dhonnobad, patturu turu. Aro hono ekdin somoy gurinei alochona guribong, ecche ama alochonagan iyot thum guribong mili mone gorong. Thik age, bekkune gom thakko. Juju. Juju gom thakko.